Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam Bu. Selamat sore Pak. Sore Ibu. Bagaimana keadaannya hari ini Pak? Alhamdulillah Ibu, gini-gini we. Mohon atuh. Oh iya Pak, sesuai janji kita yang kemarin bahwa hari ini kita akan melakukan pendidikan kesehatan. Ya. Untuk kali ini saya akan membawakan pendidikan yang berjudul tentang batuk efektif ya Pak. Iya. Nah untuk batuk efektif itu apakah Bapak sudah tahu? Belum Bu. Nah, nanti saya akan jelaskan dan untuk waktunya sekitar 10-15 menit ya Pak. Ya baik. Baik, yang pertama-tama saya akan menjelaskan dari pengertiannya ya Pak. Apa sih batuk efektif itu? Nah, batuk efektif itu merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Dan ada tujuannya tersendiri ya Pak untuk batuk efektif. Yang pertama, untuk melatih otot-otot pernapasan agar dapat melakukan fungsi dengan baik. Yang kedua, mengeluarkan dahak atau sputum yang ada di saluran pernapasan, karena kan asma itu dahaknya ya Pak yang sulit keluar. Nah, yang ketiga, di sini ada melatih klien agar terbiasa melakukan cara bernapas dengan baik. Nah, untuk manfaatnya batuk efektif yang pertama untuk mengeluarkan sekret yang menyumbat jalan nafas. Karena kan di situ sekret tuh seperti dahak ya, Pak. Ya. Bahasa medisnya makan sekret. Ya, iya Bu. Yang kedua, untuk memperingan keluhan saat terjadi sesak napas pada penderita jantung. Nah, di sini ada juga untuk bagaimana sih cara mengurangi gejala batuk. Nah, yang pertama ada setengah buah jeruk nipis ya Pak, Ya. bisa diperas, kemudian dicampurkan dengan 1 sendok makan madu, diaduk sampai rata, kemudian diminum. Baik. Itu. Yang kedua, 1 buah jeruk nipis dipanggang sebentar, kemudian diperas dan dicampur sedikit dengan garam, Ya. kemudian langsung diminum. Nah, di sini juga ada cara-cara melakukan batuk efektif untuk langkah-langkahnya. Di Ya. sini ada 4. Yang pertama, anjurkan pasien untuk minum air hangat atau agar mudah dalam mengeluarkan sekresi. Ya. Yang kedua, tarik napas dalam 4-5 kali. Yang ketiga, pada tarikan selanjutnya napas ditahan selama 1-2 detik. Ya. Nah, yang keempat, angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukan seperti ini baru dikeluarkan. Oh, ya baik. Jadi enggak sembarangan gitu, enggak ya. Jadi ada cara-caranya. Nah, seperti itu ya Bapak untuk teknik batuk efektif. Apakah Bapak sudah mengerti? Alhamdulillah sangat mengerti Ibu. Baik, kalau begitu saya akan mengevaluasi kembali ya Pak Ya. terkait penjelasan yang sudah saya jelaskan. Baik Bu. Bagaimana ya Pak untuk cara melakukan batuk efektif yang benar itu? Tadi ada 4 ya Bu. Yang pertama anjurkan pasien untuk meminum air hangat, Ya. lalu tarik napas dalam 4-5 kali. Iya betul. Terus pada tarikan selanjutnya napas ditahan selama 1-2 detik. Iya. Yang terakhir angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukan dengan Benar ya. dengan kuat ya. Dengan kuat. Jadi gimana Pak, boleh dicontohkan? Seperti diangkat bahunya, lalu dilonggarkan, lalu dibatukan. Nah, bagus sekali Bapak. Oh iya, di sini saya mempunyai leaflet ya, ini Ya. sebagai bahan ilmu untuk Bapak. Di sini juga Bapak bisa membaca-baca kembali terkait apa itu teknik batuk efektif ya Pak. Ya. Mohon dibaca ya Pak. Terima kasih Bu. Ya Bapak, kalau begitu terima kasih ya Bapak atas waktunya. Baik. Saya undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.